Elas kord väikeses Orukülas kitsepoiss Varro. Ta oli kangekaelne nagu kits, klammerdudes vanade kommete külge. Iga kord, kui keegi uutest asjadest või muutustest rääkis, vangutas Varro pahuralt pead. Kui külakuulutaja turul uudiseid hõikas, pistis Varro sõrmed kõrvu. Ärge uskuge, see on vale, hüüdis ta. Varro uskus, et kaugelt tulnud sõnumitoojad on salakavalad rebased, kes rahvale libauudiseid levitavad ning et ükski võõras käsk polnud järgimist väärt. Meie külas teeme asju omamoodi, kuulutas ta jonnakalt. Ühel päeval kuulutas kuningas välja suure peo, kus igaüks võis tantsida just sellega, kellega soovis. Kogu küla ehtis end Brasiilia samba kostüümidesse ja rõõmus melu täitis tänavad. Kuid Varro kortsutas kulmu. Maailm on hukas, torises kitsepoiss, keeldudes peole minemast. Ta läks hoopis oma õuele, ehitas enda ümber väikese tara ja kuulutas, et tema hoovis kehtivad ainult vanad reeglid. Nii mööduski pidupäev. Külarahvas laulis ja tantsis rõõmsalt, samal ajal kui kitsepoiss Varro istus oma taras ja pobises vana viisi. Ja kui nad surnud ei ole, siis kostab vaiksetel õhtutel kaugelt künka otsast ikka veel kitsepoisi jonnakat määgimist. Samal ajal kui külas Orus keeb elu rõõmsalt edasi.